Attention, je filme. Planquez-vous, habillez-vous. Ah mince, ça filme. Bonjour. Voilà, donc aujourd'hui c'est le jour de... Oui, c'est le jour d'après celui d'hier. C'est le dimanche. Voilà. On sait faire beaucoup plus à... Le samedi, c'est le dimanche. Ça va Yuna? Yuna, arrête les bêtises. Hop, allez descends. On s'affaire à l'intérieur. On s'affaire à l'intérieur du car. Du zoo. Voilà, parce que dehors, clairement, même s'il fait à nouveau très beau ici à Sainte-Marie-la-Mer, il serait temps qu'on fasse un peu les carreaux ici. C'est la catastrophe au niveau du vent. Voilà, ça se voit. Forcément, vous ne le ressentez pas, mais on a des rafales à plus de 100-120 km/h à mon avis. Ça vole un peu dans tous les sens là. Voilà, même la tente de l'autre côté, on espère qu'elle va survivre quand même. Parce que bon, on en a encore besoin pour l'instant, même si petit à petit, on arrive à dégager un peu quand même tout ce qu'on a sur le spot là. Enfin voilà quoi, ça souffle, ça souffle, ça souffle, ça souffle. Notre bon vieux Eden qui est toujours en préparation. Et puis, moi je suis en train de m'affairer à virer ces sièges. Là, on avait encore les deux qui restaient ici. Et puis je pense qu'on va du coup pouvoir faire du rangement ici à nouveau. Parce que bon, clairement, les sièges dans ce sens-là, ça sert pas à grand chose, quoi. Voilà, donc on dégage et puis on verra bien après ce qu'on y fait. Et ça va être l'occasion du coup de réexploiter un peu la zone avant la cabine. Voilà, qui était un petit peu laissée comme ça, en dépôt, on va dire, mais qu'on va... remettre en fonction, hein, parce que bon, c'est pas le tout, mais étant donné qu'on est en train de remettre l'eau en route, on a un bon espoir pour que d'ici une quinzaine de jours, on puisse rouler, ça serait bien, franchement. Hein, même si on sait pas trop pour l'instant dans quel sens on va faire les choses, mais bon, ça serait top que lui soit vraiment prêt à partir, déjà. Voilà. Allez, boulot. Ça va, Pearl? T'es sûr que tu veux t'aventurer à l'extérieur? Bon, tiens. Vas-y. Hop, allez, c'est ouvert. T'es sûr de ton coup? Non? Ouais, tu réfléchis quand même? Évidemment, j'ouvre la porte, elle va vouloir passer par la fenêtre. Eh Pearl! Hop là, tiens, si tu veux sortir, c'est par là que ça se passe. Ou pas. Et Jaja, qu'est-ce que tu fais? Moi, je prends des idées de Pinterest pour le mettre dans une application qui s'appelle Tokaboka. Ouais. Là, je passe la caméra à Andrea, voilà. Andrea, caméra woman. C'est c'est une application où en fait il y a plein de petits personnages comme ça. Voilà. Et on peut faire notre maison avec des bacs. Et là, tout simplement, je fais ma maison grâce à des idées sur Pinterest. Nice. Et là, je vais décorer mon ascenseur. Parce que de base, en fait, on peut pas faire ça dans les ascenseurs, mais il y a des moyens de le faire apparemment. D'accord. Du coup, je les essaye. D'accord. Ce qu'il y a de bien, c'est que, a priori, sur le trafic, sur le traceur, quasiment tout est en 17. Toujours avoir une clé de 17 sur un traceur. Allez hop.
les montagnes. Steph, Quoi? il y a un problème avec le lave-vaisselle. Ah, un problème avec le lave-vaisselle? Ouais, ça glisse pas en bas. Ça glisse pas en bas? Mets de l'huile! Mets de l'huile! Mais l'huile de coude. Mets de l'huile dans le lave-vaisselle, ma chérie, faut que ça glisse. Mets de l'huile dans le lave-vaisselle, écoute, écoute. Bon, faut que j'aille voir ça Oh maintenant. mon dieu. Voilà, un rush, voilà, c'est quand je filme. Un rush, voilà. Donc là, tu vois, ça filme. On est très content, on a eu la visite de Loïc. Viens, Béto, viens. Loïc et Claude, voilà, qui nous ont fait la surprise, qui nous ont envoyé une photo de notre lieu d'habitation, voilà, en disant, voilà, en gros, coucou, coucou, on est là. Voilà. Donc ils sont passés nous voir. Hein, avec Mister. C'est marrant, on dirait qu'il est tout bleu du coup. Voilà, et voilà, on est très contents en tout cas. Vous êtes là encore 2-3 jours, j'espère qu'on va pouvoir se recroiser quand même un petit peu avant votre départ. Et voilà. Ouais, parce qu'on voudrait. Tu connais quelqu'un qui fait des lettres, non? Des lettres, Ouais. du lettre. Alors ouais, je connais, mais ils sont pas ici. Ouais. Mais bon, nos copains, les. Le vent nous a arraché bidules. toute la banderole. Ouais, ouais. Après, oui, on va voir, Ouais. on va en discuter. Hein, et puis voilà, on est content, on a passé un bon petit moment avec vous en oui. tout cas. Ah, merci d'être passé nous voir. Ben oui, c'est nous. C'est nous, ça fait Voilà, ça plaisir. nous fait toujours plaisir. Ben oui. Bon, toujours du vent ici. Allez, aujourd'hui avec mon Steph, on va mettre en place la cuve. Donc ça, c'est notre grande cuve d'eau propre. On va mettre en place et puis je vais bientôt vous faire une petite vidéo vraiment spécialement par rapport aux cuves. Bon, voilà ce qu'il veut faire. Ce qui arrive quand on veut faire des cotes super précises et qu'on voit un petit peu trop grand, et bah forcément il y a des moments où ça coince un petit peu. Voilà, c'est pas très grave parce que ça c'est que de l'habillage. De toute façon, c'est du léger, ça c'est de la fibre de verre. Donc bon bah écoutez, on va refaire un petit trou, voilà, qu'on rebouchera. Après, on verra bien comment ça se présentait, mais bon. Voilà, on est à 3-4 cm de la réussite. Voilà, allez. Évidemment, depuis que j'ai acheté un micro cravate avec la petite housse, je la mets pas. Mais bon, là ça va. Ça va, ça souffle pas trop. Bon voilà, bébé est en place. Voilà, on a le copain voisin qui est venu en renfort. Mon Steph aussi qui est là. Voilà, après avoir découpé le châssis et ressoudé. Je plaisante bien sûr. Alors, on a juste fait voilà, une petite découpe ici. Voilà, pour pouvoir le passer et puis au final on va rifter, on va refermer comme ça. Parce qu'on ne sait jamais, des fois qu'il faille ressortir la cuve, et bien on va pas trop bloquer les côtés. Voilà. Et puis là, voilà comment ça se présente. C'est passé au centimètre près au final. Et là, et là c'est royal quand même. Hein. Millimètre, oui. Là c'est royal. On ne voit pas trop comme ça, mais on a quoi, 5 mm? Pas trop. Allez, regardez, juste un petit passage de câble, voilà. Voilà. Il n'y a pas à dire, hein, on a maximisé la quantité d'eau. Hein. Voilà. Et puis après, pour les trappes, pour les accès, donc ici, le remplissage, le trop-plein, la trappe de regard. Voilà, donc je vais faire une vidange après ici sur l'avant ou alors peut-être sur l'arrière. Parce que ce qui est sympa dans la façon dont sont faites les soutes, c'est que ces deux là en fait elles sont déjà communicantes. J'ai bloqué pour. Ouais. Elles sont communicantes et donc du coup j'ai accès de ce côté là, ce qui va me permettre de pouvoir faire l'arrivée d'eau de ce côté là. Voilà, avec mon surpresseur qui sera ici là, à la place de la pompe du coup. Voilà, les cuves sont en place. Même si c'est plus Noël. Voilà, c'est joli. Bon, après les cuves, tout ça, du boulot, on aura fini la journée par les nouvelles lunettes de madame. Ah, voilà. Et femme à lunettes. Trop bien. Fama. Femme à lunettes. Voilà. Et ça, c'est des progressives. Ouais.
Voilà. On montrera, Tu vas porter tout le temps. on montrera les autres à la maison. Voilà. Ah, allez, on a perdu. Ah non, elle est là. Refais-nous la danse que tu as fait là-bas, là. T'es plus timide, toi, c'est plus possible. Hein. C'est des gens que je connais pas, pourquoi je serais timide? Ah oui. Allez, sur ce, on va récupérer Pauline. Bon, et bien ici c'est plomberie. Parce que bon, c'est pas le tout de raccorder les cuves, hein, de les poser comme ça. Faut bien les brancher, les petites mémères, quoi. Et là, je suis en train de réfléchir à un système pour l'évacuation des eaux usées où je puisse assez facilement brancher mon câble, sachant que c'est assez une grosse section au niveau de la sortie. Voilà, donc je suis en réflexion. Bon, bien sûr, j'entends par câble le tuyau, hein, tuyau de sortie. J'essaie de chercher un truc un peu comme les systèmes de pompiers, là, vous savez, pour brancher sur les bornes d'incendie. Il y a juste à faire un quart de tour. Ça serait pas mal, ça. Regardez, si c'est pas bon, ça. Notre première patate au feu de bois. Ça frétille. Ah. Ça, même dans Eden, je crois qu'on l'a pas fait, ça. Ça frétille, ça frétille. Ouais. Si c'est pas cool, ça. Mon homme, avec ses jolies lunettes. Ouais, il faut recharger un peu en bois là en dessous. Ouais, on va remettre notre Steve qui revient du. Ouais. Hein. Déjà. Parti reporter le fiston à Montpellier et puis. Et puis là, je récupère bien dimanche. Tu récupères dimanche là. Donc là, Ok. Samedi, je rebouge. Donc là, j'ai payé pour jusque samedi. Ok. Samedi Ça minuit, marche. donc ça me laisse le temps de pouvoir partir. Ça, je dis, je viens. Bon, bah, c'est bien. Je suis arrivé hier à minuit et demi. Je dis comme ça, au moins, ça me fait une journée Ouais. payée. Ouais, c'est bien vu. Puis si je pars un peu plus, si je peux partir à 10h30, 11h, au Ouais. moins. C'est bien vu. Oh, bah, c'est bien ça. C'est bien. Un Ruby, qu'est-ce que t'en penses? Oui, vous avez pas l'odeur quand même. Bon. Voilà, je vous remontre où en sont les petites patates avec le feu qui grésille bien. Oula. Regardez, ça a bien doré. Là, j'ai rajouté les haricots. Ça a bien doré. Tranquillement, mais sûrement. Bonne petite patate sautée. Je voulais aussi vous montrer, voilà, que il fait, alors attendez parce que ça clignote, je pense que c'est faiblard en pile, moins 0,5 et 65% d'humidité dehors, et à l'intérieur avec le petit feu, on a 21,8 et 44% d'humidité. Vous voyez, par contre, risque de verglas là, qui est annoncé par la petite station météo. Oreo, il n'a pas attendu le repas pour dormir, il dort. Dors bien. J'ai déjà fait un montage vidéo. Voilà. Maman t'a dit qu'il y allait y avoir une nouvelle vidéo. Ouais. Et moi, je discute Et toi tu discutes sur Messenger sur Messenger avec Roberto. avec Roberto. Roberto. Et je voulais vous montrer donc l'avantage du multi-énergie. Vous voyez, parce que pour saisir les steaks qui restent saignants, bah, c'est quand même mieux d'avoir le gaz. Bon, là, la plaque derrière, hein, ce serait quelque chose de changer. Là, on fait gaffe. C'est du bois très famille en attendant, mais vous voyez, c'est pas l'idéal. Il faut absolument que vous change ça pour quelque chose isolé au niveau calorifique et que ça résiste à la chaleur. Mais du coup, là, j'ai aussi la petite sauce. Donc là, j'aurais cuisiné à l'électricité dans le micro-ondes pour la sauce, au gaz dans la poêle pour les steaks et au petit poêle à bois ici derrière pour les pâtes à sauter.